täna hommikul olen ma köögis, tahaks perele teha omletti ja muidugi omletti kohevalt. Ja siin on mul 10 kana muna, kodukana munad, ilmselt kõlvab ka kaupusest ostetud. Ja panin kaalu nulli ja siis hakkan panema need 10 muna nüüd lahti siia sisse. Praejahi on juba pandud 190 graadi peale ja juba on soe. See on eeltingimus ja sellisesse vormi ma asetan siis selle küpsema. Kõigepealt võtan selle vormi võiga, määrin, ta peaks kuiv olema. Ja määrin selle võiga küljed ja põhja ära kokku. Et siis hiljem seda omletti kergesti kätte saada. On kerge mini. Ja siis nüüd hakkame siis mune lahti kõksima. Ja vaatame palju me saame 10 munast. Mune värsked kodukana munad. Ma ei usu, et siit tibukoe välja, siit tibukoest välja nende. Siis ka 70. Seda 23 grammi on kanamune. Ja piima pean panema siis täpselt ka 523 grammi. Nullime nüüd ära selle. No, mine nulli. Ja nüüd kallame siis 523 grammi piima. Kaal võtab minult ja tõmmud 500. Aga veel kaalub. No nii. Korras. Ja nüüd ma panen siia sisse pool teelisuga täit soolaga. Või natuke vähem. No siin on vähem. Ei juurde panna kohta. Siis on see töörist, armas töörist on visper. Mitte ei vahusta, vaid segame nad korralikult ära. Ja siis kallame see vormi ja läheb aklu. Ega siin midagi keerulist ei ole. Hommiku ei saagi keerulisemalt teha. Sellepärast, et võibolla mõistus ei ole nii ärganud. Kõige, kes on hommiku inimene, see on hirmus tegutegija. Mina ärkan lõunani ja õhtu olen jälle tegija. Nii, väga ilus. Nüüd kannan see vormi ja panen ahju. Ja nüüd kohe ahju. Ahi peab sellepärast enne soe, sest muidu kui nüüd naale alles hakkas soendama, siis see enam ei ole hea, et ta seisab nii kaua. Ahjus on olnud 190 graadi ja kuskil 40 minutit. Värv on ilus. Keskelt on millegi pärast lohkus. Selline ta nüüd on ahjust välja võetud. Ja püüame nüüd seda hakata lõikama. Teeme ta esialgu pooleks, vaatame. Nagu torti. Ja siis teeme veel. Teeme sektoriteks ja vaatame siis, mis tõest. Kuidas me ta siit kausist kätte saame. Tundub, et on küpse. Natuke ta vajub ka, see on paratamatus. Nii, ja nüüd tuleb vaadata, kuidas me siit tõsta saame esimese välja. Vaatame, kas serv on lahti. Ja tundub, serv on lahti. Nii. Ja nüüd peab kuskile siia alla saama.
et eks siin parem äkki. Kui esimeses saab kätte, siis on pääsed. No. Tagu ots on raske. Aga ühe saan kätte. Nüüd läheb asi kergemaks juba. Nüüd proovin siis, vaatame, kuidas ta on. Näete selline väga ilusa mustriga, õhuline. Noh, oli jah. Ma pole sellist omletti saanud veel võrratu. Head isu.